wakubwa wake wote wanasimama juu, wakubwa wake wakuwa wanamsalia kama ni mtu. Sasa vile mjamaa wakujali, acha tu muda wa Bwana itafanya nini? Itafika. Ambia mwenzako muda itafika. Muda itafika, itafika. Biblia inasema Daudi anafika pale, Mungu anamwambia Samueli, njoo ule mwanga nini? Na magharibi ya leo ya tariki 21 na mwanga mafuta ya baraka kwa kila aliyeingia hapa. Kama nabii wa Mungu aliye hai, kama nabii kwenye hii madhabahu yanayoti magharibi ya leo, mafuta ya utajiri kufuate, mafuta ya ulinzi kufuate, mafuta ya uponyaji kufuate, mafuta ya heshima ikufuate. Wakubwa wake wote wanawakia. Daudi kuna kiana nuka moshi. Ndio. Acha unuke moshi. Parfait ziko zinajipanga kunjia. Mungu yuko anakupangia parfait hapa mbele. Nakwambia iko violishi 2025 nyota 2026. Na bakia mformule tu, bakia mwaminifu, achana na dhambi. Mungu anayoti va televi. Mungu atakuinua. Anainuaka. Daudi anatoka pale, wanamwangia mafuta, anakuwa mfalme. Tuko pamoja? Sarau inafanya nini? Na wewe Mungu amalize sarau leo magharibi ya leo. Imani yako ifanye kazi sasa. Uko tayari? Uko tayari? Daudi ili nalo linarusha kwa Daudi. Daudi, usiogope atako kubungeri. Niko pamoja na wewe. Kuna siku wenye walikucheka watakuheshimu. Usiogope, nitakupigania vita ya mazarau. Daudi wa hapa. Daudi wanayoti. Daudi wanayoti. Daudi wanayoti. Dada wanayoti, usiogope, ndoa iko munjia. Kijana wa Daudi wanayoti, usiogope. Mungu yuko anatimiza ahadi aliyoahidi kwako. Batoto yanayoti, baba, mama, kaka, usiogope. Maisha ni ya Mungu. Maisha ni ya Mungu. Kwa kufumba na kufumbua nilikuwa sina makao, leo niko na makao. Ule Mungu anayoti, ule Mungu wa ahadi, ule Mungu sinjo mwenye tuko naye hapa. Mungu mwaminifu sinjo mwenye tuko naye hapa. Kwa nini na wewe sikutendee? Ambia mwenzako bakia mwaminifu, Bwana atatenda. Uko tayari tuombe sasa? Uko tayari tuombe? Uko tayari tuombe? Nasema uko tayari tuombe? Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Magharibi ya leo. Magharibi ya leo. Ninaamini neno lako. Ninaamini neno lako. Ni kweli naamini. Ni kweli naamini. Niko hapa. Niko hapa. Na shida yangu. Ya kiroho kama vile ya kimwili. Naileta kwako. Unisikie. Unisikie Bwana. Na unijibu. Na unitie kwa nafasi yako. Magharibi ya leo. Kila naikala kwa nafasi yangu. Kila aliyezuia baraka yangu. Kila anayesimama mbele yangu nisipige kwa nafasi yangu. Magharibi ya leo nasukuma moto. Nasukuma moto ikutosha munjia yangu, nifikie nafasi yangu katika. Sukuma moto, sukuma moto, sukuma moto, sukuma moto.